Wou s du als President hei waars, Revirement komm an elo als Trainer dann no, wat ass dat, annerhallef Joer oder esou hier, fir d'zweet an der Geschicht an d'BGL-Ligue geklomm. Wat geet an der vir? Et war e laange Wee, et war e laange Wee. Mir hunn a senger schwiereger Situatioun vum leschten, leschter Saison, wou mer zweetlescht waren mat 9 Punkten, hu mer Risiko ginn, dass mer, dass ech als Trainer ginn, Staff war derbäi, Comité huet matgemaach an dann hu mer elo konnten eng ordentlech Saison schaffen mat vill neie Spiller an et huet säi Wee gemaach, et huet Zäit gebraucht, mee mir hunn e super Grupp an ja si hunn elo verdéngt d'Spiller, also et war wierklech ass flott, wierklech flott. Du sees elo e super Grupp, och deen um Terrain ee fir deen anere kämpft an och extrem effizient gespillt hunn. Fussball, dat ass. Seet ëmmer, et ass einfach, mee muss kucken, dass mer e Goal méi schéissen wéi déi aner. An ech hu gesot, Jongen, mir mussen einfach esou schnell wéi méiglech bei de Goal kommen. Wann de Ball beim Géigner ass, ass et méi einfach, da ass de Risiko net bei eis. An jo, mir hunn natierlech och virum Goal hu mer de Mika, mee och déi aner, déi schaffe fir hien. An jo, mir sinn do effizient, den Igor. Also e super Grupp, dee fir ee fir deen aner schafft.